Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Kisa rijama no. Chwng khe hwnkhe TPF Motha ni Women's Gila Division ni chwng. Hwnkhe chwng tini oro maisuk tini arogwi bola nini phai. Hwnkhe norok tini oro hohom dodom khlaiwi pal baksa khe tini bwrwi bodol kwbangma no nugo, tini bono chubana hwnwi da phailai. Hwnkhe chini hwnkhe bwskango tinta case tongmani bagwi chwng belai no TPF song khe to rang kwrwi joto no tangwi chanai mani bagwi, nangsukmani bagwi no chwng chini case no success khainani bagwi no chwng tini oro pal baksa khe mai bolainai chwng tini oro. Hambai. Phaidi singkhe aboni yago haino hai chwla bodol ni wngwi kisa kok khwnai nailai wano, borok tini tamni bagwi tini haino hai tongthotok khlai pal baksa khlai mai bol laina nangkha. Chwla rokni bisingtwi teibo detail kaham khe chwng khwna lainai phaidi. Acha takhuk nini mung tamo kaisa sini, kisa sini mung kisa rijamano. O, ang khe Ujan Pathalia ni, TPF ni Central Working Committee ni khoroksa adong. Khe norok tini tamoni bagwi oro hohom dodom khlai tini mai bor phaina nang? O, hambai, tini chini je mai bormani o samung no media person phainai swngmani bagwi norok no belai khe hambai. Tamoni hwnmale chini o tini mai bor laimani, choba laimani. Obo kaisa chini TPF ni wngwi je Supreme Court o tinta case khaijak, NRC tei CAA, tei Passport Amendment Act, o tinta case khaijak. Hingkhe a jaga o chwng belai no rang nango. Thangnai NRC ni bagwi pasta jabot hearing wngwi thangkha. Hingkhe hearing o chwng belai no rang nango, aboni bagwi chini borok to belai kwrwi mang kwbang, TPF jara khainai borok besir bak no kwrwi borok kha gwnang kha tongwi tini finance ni bagwi, rang ni bagwi chwng kwbangma jaga collection bo chwng khai manya. Hingkhe kormochari rang poisa gwnang hingkhe borok TPF ni pesone chubaiya. Hingkhe NRC tabuk bwskango update wngnani thangwi tongo ba hearing wngnani thangwi tongo. Hingkhe a jaga o chini belai rang nango tabuk. Hingkhe aboni bagwi chini Ujan Pathalia Primary Women's ni jara bodol rok borok tini nokhlaijak thangnai 20 tarikh o borok ma hai khe rang poisa ajilainai buini khoroksa ni malik ni aro tini tin kani chukti narwklai borok